Sei indiretta, sei indiretta, papi pazzo che stappa bottiglia, non ci riesce, è un'impresa, la bottiglia sta vincendo, ma papi pazzo non si arrende, la pelata potente, ecco sta per stassare, papi pazzo stappa e ce l'ha fatta! Un saluto, un saluto papi pazzo, un saluto dal papi più alternativo di Roma.